He kandihmei guay, neihlana kauna Ravguangc ta thuan o, kazanc hymdaihmei swan ndauh o, kahym thuanc daina thuan o. Mi hei ringhmei Ravguangc lat re. Sei hei aniu khang kakum kaganv gaymei, panty gaymei, kariu dana, aniu tuang online service hei kahow khang sw dat kho. Katinna kha guang tang makmei tuang nai twna, nian maimei tuang ni nai bam the, kumna sini maansei guay. Baihbaihmei platform, aniu tuang Facebook khou, YouTube khou, kumdi baihbaihmei online tuang platform khou zauc bam gaymei guayna ta, gaymei kumna apology sw e. Sei hei aniu tuang program khou ta ni kumna lou wanna bam the, sei hei, kumna highlights lou ni e. Service leader tw ruina ai Dipuanang Panmei tw ruina zaylou ni, aniu tuang message, sermon tw ruina aniu tuang Pastor Juda Pamei, Pastor, RCFD kamei ruina aniu tuang pri gaymei ta kunglou ni. Sei hei Ravguangc tuang, kanei khou aniu tuang worship team, aniu tuang lu guanglou dat ni. Hei tang kani the aniu tuang intercessory prayer tw ruina, aniu tuang women society tuang secretary Guiholu Pamei kamei ruina, intercessory prayer ta loulou ni. Hei tang kani the aniu tuang elder ntau ni swna bam de. Kum bam sini mata khat khang kapaeng ta kanmei aniu tuang elder swloumei swna ni bammei, aniu Pou Levi kata, felicitate swloumei ganv ta aniu tuang oza, Doctor Lungthuian Riamei mei rui loulou ni. Hei tei luai dat kani the, thuanckumei tuang word of thanks aniu tuang nzianmei elders mei, Apou Levi kakhou rui swlou dat ni. Tang tei aniu tuang sermon tei pastor phungclou pun the. Kumna closing hymn tw ruina hymdaih lu 301 hei ta aniu swlou dana benediction tei pastor ruina aniu khang laalou e the, aniu kumna luai pat dat ni. Aniu tuang service kahow ni khou muayna nkhum kailou tei duina kalum khou. Thuanc ku the, ringhmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kandiu sei hei nang ruina aniu guayna khang panty gaymei, rari gaymei, kakum kaganv gaymei tinailou dana, aniu tuang online tuang service mi tuang kaganv gaymei aniu lou taw dat khang tinailou tha dai thu kum tuang the. Nang hymdaihmei sw kandiu, aniu tuang mung ta kei nimei duan guayna hei nang baanc khang silou e. Aniu khou sa swanlou nimei, dinclou nimei, participate swlou nimei, lu swlou nimei, pri raulou nimei guayna nang baanc silou tuang the. Nang ruina nang hymdaihmei khou nang sinswlou o. Aniu tuang technical guayna nang baanc khang silou dam tuang the. Mi tuang mei tuang, kumna ti internet tuang, kaniw ta sw kagaklou nimei azuh guayna lagatlou o. Tuang service duan hei suaihiam ganv tiswlou o. Kaganv duimei saengmei nang baanc khang silou tuang the. Nang suaihiam ganv tiswlou o. Mi guay hei Jisu Khrista zanc thuanc kuna nai e. Amen. Aniu tuang worship team tw ruina ganv zaylou ti tho. Mi guayna swan samlou khang hymdaih lu khou 367, 367, kazauzian hei akhang diu the. Kazauzian hei akhang diu the. Ai ping kadut laka dang khou ana guang khou, kamei rui apap guay le alung sw thalou, kazauzian hei akhang diu the. Akhang, alu swan bam ni, kazauzian hei akang diu the. Akang, akang, kazauzian hei akang diu the. Akang, akang, kazauzian hei akang diu the. Kazauzian hei akang diu the. Kaisuimei kaidang kiu mi hei alu sw ni, aguang ta thuanna ai tingsaengzaeng swan bam ni, kazauzian hei akang diu the. Akang, akang, kazauzian hei akang diu the. Akang, akang, kazauzian hei akang diu the. Mathangc khou swlou ta khang hymdaihlo khou phay 312. 312. Jisu hei akhang the kazangna. Jisu hei akhang the kazangna, twmei khou Ravguangc ram gay adina, kazei pan rui ri bam diulou the. Kabumaengh thanmei pan thuan than the. Mi hei apri e, mi alu e, Twmeipu ta tingsaeng thuanmei hei. Mi hei apri e, Thuanc ku the, aniu tuang worship team khatni thuanc ku the, aniu tuang worship ganv khou zay suina zalou ta dai thuanc ku the. Ravguangc ruina nangniw ru khatni suaihiam kaina tiiloumei sw puni tho. Kumna thangc ta kai dam sw khou aniu tuang intercessory prayer ganv tei aniu tuang Zianmei Women Society tuang secretary twna Guihoulumei Ruang howlou tho. Gaymei kalon, meic gayna khou aniu RCFD Church pang rui greetings tei tii dat kaluai e. Sai aniu Sunday worship service khou aniu huayney khang kuang kariulouna bammei khou khatni mi tuang online service khou huayney kariu khang list kanei kathumhmei hei kailou e, mi tei pou palou ni, kummei thei aniu meic gayna kalum kariu khou. Reyliangmei swna asai tuang program hei kahaw swna luaimei nganv Ravguangc rui nang khoulou khang. Khatni reyliangmei swna sai March tuang reyliangmei Sunday the, mi tuang bu hei gayna takai thuina takai diu khang. Aniu online service swna takaina bam khwan sini, ramh guayna hei Ravguangc na zayloumei sw diu khang huayneylou khou. Kaneimei khou ruina, aniu ruina nzianmei, aniu ruina nzianmei Miss Poukhuanliu, aram Seremrem Centre Church, Tamenglong hei ruina Delhi khou katuang treatment sw khang gutlouna bam e, katuang kidney transplant sw khang gutlouna bam e. Mi khang ni aniu meic gayna huayneylou dat kaluai khou. Aniu mansei swmei thu tabui cho twmei kalum thang khat si thay mak ge, kummei tiki Ravguangc ruina thu damcloumei pummei zaeng khou ruina kamei tabui khou ta suai cho khatni tabui ta kamei ruina tigaylou ngam e twmei tei aniu thay e. Kummei zaeng khou na mi tang khang ta ni aniu nzianmei Poukhuanliu khang ta ni huayneylou dat kaluai khou. Kathumhmei khou ruina aniu church khou khatni tau hei aniu Thanksgiving swna tiipatlouna bammei, offering tei tiipatlouna bammei guayna khang, thow kumhmei ruina tiipatlou ni sini tiipatlou ngam mak bammei ni nai nuh e. Khatni neihloumei le kazauhna tiipatlouna bammei nunc guayna khang tei thuanc kumei rui suai ni huayneylou khou. Kumna khamhmei khou padeihmei khou ruina aniu students nunc khatni alau nunc guay khang huayneylou khou twmei thu tau hei kakung kaganv ruina phungc guang pi zaeng khou ruina online swna class takaina bam khwan sini exam hei takaina bam the, kaniw online hei takaina bam the, challenges azuh ariu e kalam ki thu online khou takaina bam pi zaeng khou na internet tuang problems tabui azuh nai e, mi guay kathrana Ravguangc nang khoulou khang aniu nac nunc swna kadai swna exam appear swna bammei kaguayna khou huayneylou khou twna salou dat kaluai tuang the. Meic gayna pi bung kailou e thei, ai ruina meic gayna khwan swna huayneylou kan the. Suaihiam zauzian ruina nganv manga tak ma tinai lana bammei aniu lwmmei ringhmei Ravguangc nang khoulouna, nsai timei kha kei ni nang khou huayney tatmei ganv khang online khou bam bam khwan sini aniu guayna guang kariuna khatni nang khou huayney tatmei damclou tam khang ta thei ni thuanc ku the. Ravguangc nang khoulouna nsai timei kahak hei aniu plan swmei kareng azuh raenglouna bam e, mei tiki Ravguangc nang khoulou mak ge thei nthuihmei tei lou taw ngam mak ge, kum khwan sini nsai tuang timei hei aniu khang tii nthuihlou khang ta thei na thuanc ku the. Ntaumei tuang program kahaw khou luai makmei phauh khou Ravguangc tuang suaihiam tinailou tho. Aniu online sw pi zaeng khou ruina, internet khou ruina khatni wifi khou ruina takai nimei tuang azuh guay khou challenges azuh guay hei Ravguangc khou tii palou the. Nang rui nang khoulou tho, suaimei azuh guay khou galukmei tiki kaina nthuihna takai di khang khatni nsai reyliangmei swna March tuang bu Sunday swna takai nimei khou khatni bu swan saeng takai nimei khou Ravguangc nang tuang suaihiam tiilou o, nang khoulou o, nang Ravguangc khou tii palou dat kaluai tuang e. Khatni aniu ruina nzianmei aniu tei aram Seremrem Centre Church nang ruina gulouna bammei aniu ruina nzianmei Poukhuanliu kakhang ta ni huayney dat kaluai e. Kapumc khou swluna rianna khatni kap khou kidney tuang problems nai pi zaeng khou na mi bam khou ro zauh khang the khatni gaymei pung the twna phungc gulouna bammei khou kamei pei kahak khou ta ni suaihiam buna tinailou dat kaluai pu, spiritually, mentally, physically kakhou pumc gaymei rui rih gaymei nai khatni khang nang nzianlou dat kaluai pu. Kalung nang nuh sw pi zaeng khou na aniu mansei swmei thu khatna si how tang khe, thay tang khe kum khwan sini Ravguangc nang thu thay e, nang ruina damcloumei pum e, tabui khou tei suaimei bam nai cho, tabui khou tei nang na connection swlou tu gay puni cho twmei tei nang na thay e, how e, kummei zaeng khou na nang khou tii palou e, aniu na nzianmei Poukhuanliu kahak khou ta ni nang na healing swlou o, khatni katuang programs azuh swlouna bammei transplant swlou khang khatni tanduan azuh guay hei Ravguangc khou tii palou the, nang puan khou silou tuang the, sisuaimei khang nammei tinailou na pariukmei tiki gayna nthuihna takai diu khang khatni kakhou gay padap ganv khou Ravguangc nang tuang hym ta lungc kalum tei na lungmei pui sw kan khang zialou o, nang khou tii pla ta kaluai tuang e. Khatni tau hei kathukmei khou swna, aniu tuang church khou khatni thau thau ruina thanksgiving swna tii patlouna bammei, khatni tithe offering tii patlouna bammei, Ravguangc nang tuang ding e twna guangmei khou tw ruina, katuang katuang taanv taanv lana bam khou tw Ravguangc khou ruina tii patlouna bam khou, neihlou neihlouna tii patlouna bam khou Ravguangc nang tuang suaihiam tei nai la ta kaluai o. Mbumei tuang suaihiam tei tinai lou o. Tii pat kan khwan sini, tii patmei khang ta suang khwang datmei tei kaina kaniw khou lou tawmei sw kan diu, Ravguangc nang tuang suaihiam tinai lou o. Khatni sa e kahak hei thow kummei ruina tii patlou ni khwan sini, kaniw khang sa makmei azuh nai pui zaeng ruina tii patlou mak bammei ni azuh naina bam kan e. Kaniw guay khat tini nsam ra ramei tuang suaihiam tei tinai lou o. Khatni kaniw khang kage naimei ta ni tinthuilou o, na Ravguangc khou tii patlou ta kaluai tuang e. Khatni tau khamhmei khou swna, aniu ruina nzianmei aniu kaina nunc student swna bammei aniu na nunc azuh guay ruina exam sei thana bam e, exam sei takaina bam e. Online khou pui zaeng khou ruina kaniw khang kukmei azuh ram ki ta challenges azuh phakna bam kan e. Kum khwan sini Ravguangc, nang nang khou lou kan khou ngam makmei twmei khat si mak ge, kummei zaeng khou ruina nang khou tii patlou e, nang rui zauc nzianlou o. Kaniw tuang exams azuh guay ni guay nang thuina takai kan diu. Nang khou nang guangmei ningting tei tinai lou tho. Aniu maansei ningting khou ram khatna si mak ge, kummei tiki Ravguangc nang khou nang guangmei tuang ningting puan khou ruina kaniw tuang exam sini tho suina tho kan diu, khatni thuina takai kan di tho, na Ravguangc nang zan sa nu hei nai tuang the. Tau hei kalam kanei kathumh padeih khang hei nai kai kan e. Aniu paap si balei sw pui zaeng khou ruina nei tuan nei rimei ni azuh naina bam kan e, mi tuang khuay khuay tu bo lou o, kummei tiki nang na lou thau lou lana, nang tuang suaihiam lou thau lou lana tiilou nuhmei nai khou ni the. Nang na swlou thau lou o, khatni nang nzianlou khou tho twna hei guay hei aniu paap zaeng khang theilouna ringcthau ta kanmeipu, khatni aniu ta lou ta guang dat punipu Poubauhmei Jisu Khrista zaeng khou rui. Amen. Tei ni hong guang dat tang langmei tuang ruina kumna pending khou ta takai ni the, theikum ta sw bam tang nimei tuang ni the. Kumna ni tuang church, ni tuang fellowship tuang behalf ruina ni tuang elders mei, ni tuang ruina lou lou kaganv lou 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 kan ni the, ni tuang word of thanks hei ta mi ni pou rui lou lan zu pu tho, Ravguangc ruina suaihiamloumei, Ravguangc tuang blessing, manifestation, promotion phangmei, kaikhunc khou tabui bui suaihiam phangmei tuang lat ta, thuan kumei lat ta pou ruina kumna salou zu pu tho, tan ta kumna. Meic guayna ta, gaymei kalan sa e, aniu namlan pu Ravguangc ta daina thuanc ku e sa hei. Aniu khang neilou zaeng gaymei tei mak the, kumna aniu zayloumei pu tu rui ni kumna kalam sak kumna salou kan e, kumna thei kum kaling thu, thuanc kumei tuang duan khatni felicitatemei duan hei, thei kum hei lou ni tuang the, mi tiki pandemic ruina kumna aniu ta zayna, kumna aniu kaganv cham mak nga kumna postpone swlou ta tuang the, kumna aniu tuang fellowship tuang suaimei ni zun ai the, kumna mei tei kumna chai kabiang ni kumna khalou ta pu tho na zang ai tuang the. Felicitate swlou khang twmei hei mpeyna aniu ningthukmei tuang taanv duan ni e, kalam kathung guay. Mpeyna aniu chai ruina ni, chai Levi ni mpeyna, aniu tuang fellowship khou involve swna, nungsuna, kumna hei aniu ta kumna tingkamna khatni kumna zam chayna lou e. Kumna hei ti hei kamei pou hei sanmei kumna bamlou the, kumna tau thu katuang posting, Government of India bangc khou tatmei thalayna kumna katuang posting hei kumna ta kan the, kumna posting tammei hei katuang promotion ni de, kumna zay khou na thuanc kumei tuang lat ta kumna salou ni khang tu tuang e. Kumna chai tuang lam khou tini kasalou ni e, kamei kazanc hei kumna Levi Dintung Zeng tei kamei twna kumna kazanc ling kumna la hilou bam e, kumna kamei tau Jalukie khou rui e, tau sw tho tiki ancestral thu kumna Tamenglong hei Chingkhouruangmei nam khou rui e kumna sa e. Kumna mpeyna kamei involve swna, kalau khou ruina kumna involve thaumei pu e, kumna church khou ni kumna active swna lung thaumei pu the. Kumna katuang school matriculation khou ni heina kumna first division louna kumna lung thau e, Saint Xavier School, Jalukie khou. Hei tangv ta ni kamei scholarship ni phang e, kumna National Scholarship for Talented Students from Rural Areas, kumna maths khou kumna hei za the kamei, kumna B.Tech kamei ni sw ta katuang hei tangv ta. Kumna Saint Edmund's College khou ni kamei Shillong khou kumna chamloumei tangv ta kumna kamei graduation, B.Tech hei a Electronics and Communications hei a hei Baroda khou, Gujarat khou, Faculty of Technology and Engineering khou kamei chamna kumna hei tangv ti ha kamei join Government of India, Ministry of Home Affairs khou kumna kamei IB tuang ta kumna phang taanv kanna kum tuang e. Hei ani thaylou de chai ta kumna galau ani Delhi khou bamna scholarship bam rang khou hei daw tan Rongmei ni tuang ravkai ni mak tan hei sa CFD twna nai, ma guayna kuna bam tuang the. Hei ganv khou ta tingzin zaeng ta chai guang ravkai ku ra be ahou tei. Cha thay mak ki ni, kum thaylou e kumna nzin zaeng ta kumna ravkai kuna kumna howlou tu e, kumna kata kum tang tiki, tang phang tin sw the Jharkhand thang kumna, kumna tang posting ta kan tuang the. Tang Jharkhand khou rui guang dat na, hei kumna ta hei Delhi khou bam kanak na kumna ta Sikkim khou, hei kumna ta hei Deputy Commandant na kumna ta posting ta kamei tuang the. Aniu tuang ravkai khatni tau tau kamei active swna bam de. Bam tuang ni mtu ramei, bu guang dat bam puni de. Guang dat tini agunna bam tuang the. Zauc la bu ta kam kumna, chai kum ta kam khou sini guang dat ta agunna bam tuang the. Aniu khang mpeyna aniu tuang fellowship ni kan sw undai mak ge, kum sa kage nai ta mpeyna aniu rui gunna bam e. Mei mpeyna kumna galau khang taanv hei kumna taanc suina taanc lou bi zat the kumna church khou nganv kumna chowkidar swlou e na sa e. Mpeyna la hei tuang taanv na ni tu swlou mak ge kin kimei pau chowkidar kumna serve swlou e na sa e. Mpeyna kumna maths, physics mei science tu hei pi zat de. Kumna mpeyna suina kumna swlou the kumna katuang karapmei khou khatni Ravguangc khou lwmchui tu pi zaeng khou na katuang taanv gaymei phang the. Kumna now gaymei ni laa tow the kumna tau Ravguangc zialouna chai kanow hei kapui PT Thumbuanna ta the kumna na kai ta nguanna ni kathumh nai Deborah khatni guan kai Chunliu khatni Rajeliu khatni guan thum Ravguangc na suaihiam tiilouna kumna na kathumh ni kumna ta Ravguangc na kum tiilouna bammei tuang the. Mpeyna gaymei kakhun Ravguangc ta thaymei kakhun e kumna ta kum salou nim tuang e. Ma chai hei mpeyna active swmei e kumna aniu kadai swna aniu nuhmei nunc pang na lungning swmei khat e lam kathung guay. Aniu tuang situation kalam ta ra da bam kena thay the Rongmei, Nagaland khou bammei tuang situation hei. Mpeyna aniu khang lungswlouna khatni students khang, communities khang kumna mpeyna lungswlouna bam e twna ta salou ni e. Kumna Delhi khou bam ganv khou ni ai sa towlou ni e kalum khou thu. Baihmei thung guay aniu ramei hei tinna kha mei ramei ta ningchui ding tuang ni. Kum twna ravkai ni, aniu tuang ravkai nai sini, kala khang sini sini kumna meic baihmei lat samei tuang ravkai kumna kuta ni nai de. Hei ta hei ta sa khang thay kang guay. Ravkai ni kang guay, mei tuang liberty de, ravkai kuta bam ni de. Hui ku ni he, Rongmei ravkai ku ni twmei tuang ni mei kan ki thu. Lungswmei kadanmei ta sap le ta. Thow ni thow ni ni guay. Thow ni thow ni the kumna baihmei fellowship azuh nai de. Aniu Rongmei rui na zaymei north thang ni tabui thang ni nai de. Tiki khou kumna lungswmei namei ta chai rui ni kumna kadanmei namei ta how patmei zaeng rui na mpeyna kahak ning e twmei ta kumna sa towlou ni e. Chai ni the kumna chai dun tang gay pu ni de. Mpeyna kumna aniu Rongmei nunc pang tu khou aniu ta Delhi khou bammei nunc pang ta kadanna bammei ta how patmei ti hei mpeyna kumna ningtowlou e. Matau tau ni kumna aniu Rongmei phung tuang kumna secretary swna phung bam di hei. Mpeyna kadanloumei aniu khang, aniu tuang zat tu khou tu tha aniu identity sw tha aniu Rongmei ti hei guay Zeliangrong ni nai de, Zeliangrong ni kumna mpeyna kha ta nzianna bam de, nzianmei dingmei puimei Rongmei guayna. Tiki thu aniu identity ni Rongmei kan zaeng khou na bammei twmei tuang the. Ravkai beng rui thu aniu sa gayna sa bam kani mak khe aniu thay bam rana thina. Tiki kumna maansei nunc kumna tha, kumna Ravguangc mak khou kumna thungkuloumei khatni aniu maansei nunc guay khou kumna thay kum ta kum salou nimei tuang the. Ravkai khang thu aniu mpeyna asset datmei ti the kumna, hang ta deputy commandant sw ta bam khwan sini, hui a, aniu guang datmei ta ni rugunna bam de, kalum ni ni bam de, guang dat ni bam puni, kiu kalam thu kage ni nai de, kummei zaeng khou na aniu kalum ni bam khou, kumna katuang taanv khatni hang ta, taanc suina taanc bam puni the, kumna lwm gay the, kumna tuang kum khat pu, kum kanei pu than e, government tuang theilay thu at least 2-3 years la rap kum e, hei ta posting tamei ha, maximum 4, lung khou ta bam rap kum e, ai thaylou khou ki, Rav rui nzianlou khatni 2 years la khatni nu, 3 years la khatni nu, Rav tuang plan khatni government tuang plan ti the. Kum zaeng khou sei hei kumna aniu tak kamei tuang theikum ta kumna swlou ni tuang ni the, mei ki, kaganv cha mak pi zaeng khou na kumna chai ni kumna tak kan the, kumna khou ta aniu kumna kasuan dana, aniu ravkai khou kumna swlou tuang the. Aniu ram khat sini, tiilou khatni mak ge kum ki thungkuloumei tuang swna, ravkai beng rui na, khat, pot kati tiilou ni e, kumna chai kanei, chai ta kanei mei ta taw guanglou pu. Taw guanglou e tha, apilau ni guanglou pu, apilau, Zumipui ni guanglou pu, kumna pot ta tihamlou ha. Bimei tuang ram gay ki phey le, khatni certificate le, khatni bouquet tiilou ni tuang e. Kumna, chai kanei phey ta bang rui ni ni. Certificate. Certificate ni. Bouquet, bouquet de ni. Pila. Pila. Mpeyna thuanc ku the kumna, pila, pila khat de ta, chai tuang khat de. Hei kumna, tau thu kumna, khalou the kumna tau. Chai biak rui na, tina kha, like, kha word of gratitude, the word of thanks, biak rui na, tina salou. Wo, kumna salou tang kani tha, pastor rui na guang a, kalummei duan, kumna lan salou pu tho. Biak rui na tuang life care kakhut biak. Men Society biak rui ni tiilou ni, na sa bam e. Tina tau, Men Society biak rui ni kumna tiilou ni. Kaeng khat na salou ni e, tuang ho, thuanc ku e, neilou e. Aniu tuang fellowship khou rui na kumna Ravguangc tuang suaihiam lou towna bammei, aniu mei rui how bammei, Ravguangc tuang zauzian the. Ta bammei hei, promotion swna ta bammei howlou pumei ganv khou Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kumna Dunduan pu tuang panty khou ni Ravguangc tuang suaihiam bum buna, laa towmei ni sw kan diu pui nunc rui na ram khatna si tiilou khang mak ge. Kummei cho tiki aniu tuang neihloumei tuang ravsuai ta katinna si tii patlou ni e twmei tuang e. Ram khatna si rap mak ge. Kum bam sini nang rui taloumei bam kathuicna khou Ravguangc le taanv cham ma pui guay rui nangniw nang khang huayneylouna bam e twmei tei nang ningtowna ta bam khan tei kumna tiiloumei tuang the. Chai rui na kaeng salou tang kumna pastor rui na kumna kalummei tuang ta. Ravguangc ta daina thuanc ku the, kumna katuang phuamling khou bammei pastor khatni leader guay ta mpeyna thuanc ku the. Kumna, ta khou lo, ai emotional swmei kan the. Emotional swmei the, khou lo, ai mpeyna khat sensitive swmei za de, kumna, Ravguangc ta thuanc ku e. Ai, kummei biu makmei khang ni, Ravguangc rui na suaihiam mpeyna tiiloumei zaeng rui na, Ravguangc khang khatni Rav ta tiipat thay makmei de, Rav ta thay makmei de, bumaengh bei thangc ni suanmei, hakchang bei thangc ni suanmei, ningting bei thangc ni suanmei, khatni makaram ta sa lay, sa chapy tei meic khang suang kei hakmei, ramh thay hak, ramh thay makmei de, kummei tiki Ravguangc rui na ta mpeyna nzianloupui zaeng rui na, ta mpeyna tiilou ding the. Ai ramh thay makmei zaeng rui na, suanmei zaeng rui na Ravguangc ta thuanc ku thay makmei, khatni atuang pastor ta, khatni atuang ravkai guay ta sa thuanc thaylou makmei, thuanc ku thay makmei tuang mpeyna nai, mi tei aram suan the, Ravguangc na kouloumei sw kan thu kumna, atuang leader guay rui ni, pastor guay rui ni, mi tei kouloumei sw tho twna guayna khou kumna zaeng guay tuang the. Kumna, sachuina aniu tuang elder, doctor, professor Lungthuiang na sachuina salou kan the, mi tei biu mak ding e, ai ramh thay makmei ruc khou khatni, biu makmei tuang, ruc khou kamei na sachuina salou tina kumna king ni king gay mak tuang de, kumna ni kaling thu mi tei, hei tei kumna, tangc cham khou lak e twna ai kumna, salou dat ni e. Mang guay, tau phau thu Ravguangc na akhang mpeyna suaihiam guay tiilou the, akhang khatni akaikhunmei guay khang, zaeng rui na, mi tiki abia tharna thu Ravguangc khang tiipatmei khatni kataanv tatmei khatni Ravguangc tuang taanv tatmei guay khang, nkhavloumei twmei hei abia tharna mpeyna rau si e, tei meic lam simei tuang e, kumna meic ram suan de kumna guayna khou kumna salou ni e, kummei tiki, guangmei ganv khou, ai khatni kaikhun rui na karamna Ravguangc bei thangc ni maansei hu khou ni kumna gaymei tuang taanv ni kumna taanc patlou ni e twna guayna kumna salou ni e. Kumna thuanc ku the tau, kumna, puatchei gaymei ni, gift gaymei, kummei tuang nangniw na mpeyna tiilou the, meicpui guay ni khang phey gaymei tiilou the, mi guay mpeyna thuanc ku the, mi guay khang ramh tiilou khang abia tharna tu mak khe, khatni akaikhun bia tharna mak khe, kummei tiki, akaikhun tuang suanmei tuang ravsuai hei, aniu meic guayna ruc khou, Women Society guay ruc khou, khatni pastor ruc khou, khatni RCFD tuang ruc khou, Ravguangc suaihiam mpeyna tiilouna, hei kummei tuang, ganv gaymei ganv khou, khou na ram mak ge kummei tiki aniu guay ta members guay ruc khou ni, kum Ravguangc suaihiam tei, meic guayna khou ni kumna, guangmei sw kan tho twna bia tharna kumna, katinamei tuang lat salou ni e. Mang guay ai hei tau kumna, Sikkim khou kumna transfer tau me, Mei tiki ravsuai khou, mei tiki aniu tuang fellowship khou, khatni aniu tuang online khou, ai ni kumna kazauh tan tan bam pun de, kumna tuang suanmei tuang ravsuai ni, meic guayna khou kumna huayneina, mei nei bam pun de twmei ta meic guayna khou kumna salou ni e. Kumna ravkai rui na, RCFD rui na, hei di daihmei tuang program, felicitation twmei hei, dai hakmei tuang la the akhang swna twmei hei biu mak ding e, ai tu kei thiammei de, khat zin biu mak ge kum tuang dai hakmei tuang program mei tiiloumei khang tei ni, aniu guay ta dai thu ku e. Hei kumna sei hei, aniu online service khou kaganv tin hakmei ganv khou, akai khang twna aniu guayna kumna kaganv tei kumna, dai nganvmei ganv tei kumna, rey pana, kai khang, huayneylou khang, khatni mei tuang dam hei kumna, laalou khang twna, nangniw rui program kasiam palou guay ta, pastor ta ni, khatni atuang leaders guay ta, peyna thun khou mei, akai khou bia thang na kumna, guayna khou tiilou tuang the, kumna tau, aniu kaganv suina khou khat khat ta, huayney rui ganv khou ni tau tan talou ho, twmei guayna khou kumna salou tuang the. Ai saloumei tu khou ni kai the, thun khou the. Ai thun khou the. Asai tini guang ding lou da khou tho, ramei sini. Gay the, kumna aniu phuamling khou bammei leaders guay, guanglou nuhmei guay ni guanglou tangclou pu, aniu kalum chamlou rou khou. Zani guanglou tho, anei ni guanglou tho. Women Society tuang leader guay ni guanglou tho. Khamik ta za lian ni bam khang e, guang tangclou pu. Aniu online tuang sw pi zaeng rui na, aniu khou katitina samuhloumei tuang tei ni nai the. Na sei neihlamei tuang tingmik the. Aniu kalun lung tuang Sunday tuang tingmik rui bu da rui na, za Levi Kamei khatni kakai kaikhunmei guay ta Ravguangc zanc khou neihla chammei tuang, thuanc ku chammei tuang mung hei aniu taanlou tuang the. Ravguangc tuang zauzian ta daina thuanc ku the. Aniu pam khou elders akhat rui na, za Lungthuih Yang ni lat kaimei salou kan the. Kumna, za Levi, kazanc sa ganv khou za Levi Kamei rui ni neihlamei tuang vote of thanks khatni Ravguangc rui taloumei tuang gaymei ta salou kan the. Tau tu kaikhunmei guay khang, lum chamlou khang, phuamling members, guanglou nuhmei khang, online sw zaeng rui na seat capacity raumei tina the, guanglou nuhmei guay rui guang tangclou bammei khang tei thuanc ku the. Tau aniu Ravguangc ta thuanc kuna kalum cham puni, khatni hu duan khou taanc patmei tuang taanv duan guay khou Ravguangc rui chaengzaylou khang aniu kalum bam puni. Za hei tau Sikkim khou katuang posting swna tat bam the. Kumna kaneimei khou achai Dununpui ni, kai India khou sa ta kazanc tatmei hospital AIIMS khou taanc nuh tuang the, AIIMS Delhi khou. Katuang taanv bam khou ni, katuang next level kummei tuang promotion hei gaymei na tow the, mi tuang cham ni sw the. Na kaikhun ganv neimei khou Ravguangc tuang suaihiam laa tow tan tan bammei tei, kakai rana thuanc kumei ra makna, aniu meic guay rui na Ravguangc zanc khou thuanc ku cham khang kal bam tuang the. Plat ta tina katumhmei tina the, Certificate of Appreciation hei duina na paloumei. Mi hei kum sa e, Certificate of Appreciation, Rongmei Christian Fellowship Delhi, Pou Levi Kamei hei Rongmei Christian Fellowship Delhi, RCFD tuang taanv duan khou kandai akhat swna katiuloumei, tiipat chuimei khatni dinhpouc akhat e. Katuang taanv duan khou promotion phang kanmei ta RCFD rui ni neihlamei le thuanc kumei ndauhlou e. Katuang hu duan tuang taanv duan kaguay khou mangay duan gaymei sw diu tho. Sei March 7 kum 2021. Mi hei za khang kasiamhlou the, kumna tiki, sai Dununpui khang kasiamhlou mak khe, tiki Ravguangc tuang suaihiam kakhou ni nai, mei katuang taanv duan khou ni mangay tuang gaymei, maansei guay service swmei khou taanv chuina taloumei pui sw tan tan bam ni tho twmei hei Ravguangc ma khou khatni niw phuamlingmei ma khou kawdauhmei tuang the, niw kalumlou khang the. Kumlana, asei tuang mung khou kakai rui neihla offering daina, offering daina envelope ni tiilou bam the, Ravguangc zanc khou mei tuang offering ni dedicate swlou khou. Kaneimei khou, asei tuang tingmik khou, aniu kala sa kamei khou ta ai sa rui na the, theikum pandemic tuang issue nai zaeng khou rui tau pandemic ni nai bam de, katinna gaymei na kariu nuh the, mei ganv khou phuamling rui talou rey namei khang ta, za ti hei kaikhun ta kaganv asei visit sw guangmei ganv khou, suti guangmei dat khou, neihla cham khou twna, kakai rui na sa guang rey da tuang the, sei tingmik khou. Za kai rui na, phuamlingmei guay rui neihla cham khou twna za kai rui sa guang rey da tuang the. Mei ganv khou aniu phuamling rui na, neihlamei ta kariuna sin bam tuang the. Kumna lungc khou offering gay ni tiilou bam e. Kumlana aniu service luai ganv the. Ravguangc ta thuanc kumei khou aniu neihlamei hakchang khatni kage nai zan ruina tuzang gaymei lam gay ni chamdangna bam e. Phuamlingmei guay, meic guayna guang tang bam khwan sini sai guangna bammei gaanv lu pu, gaanv sui pu, gaanv tam lu pu, aniu khang tu gay zang gaymei lam gay ni kasiamhlou bam the. Kaikhunmei guay khou Ravguangc ruina kasiam daina tiiloumei sw di tho, salou tuang the. Kiu thu neihla the. Neihlamei khou hei aniu kazanc gayna nai the. Tiipat ni tiipat, tuzangmei khou, hakchang khatni gaymei ganv khou pum gay, pum luan ni gay the. Na Ravguangc ta thuanc ku bam puni the. Kiu thu taw patak khat aniu zangmei sini, nangniw lungning khou kalumlou bam tho, ai ruina khwan patna kalumlou puni the. Guayna mi kum rui khou. Hei tingkauh thangc katik hymdaihna bammei, damcloumei Kaipouc ringh Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the. Nang tuang suaihiam ta zian gaymei paan ruina, asei twna kawmei tingmik March tarik 7 kum 2021 lung khou hei, sei rui na zianmei Oja Levi Kamei khatni kakai kaikhunmei khou nang rui taloumei tuang tandai guay ta aniu raclou bam e, how dau bam the, daihna thuanc ku the. Asei Sunday tuang zaeng tha tingmik khou aniu worship service hei ta kaina bam e. Kummei lungc khou Oja kai kaikhun ruina neihlamei tuang, neihla chammei tei kakai rana makna phuamlingmei guay rui nang ta thuanc ku cham ni de twna asei kakai ruina mi tuang mung hei ni raenglou bam the. Phuamlingmei guay ni neihla the kakai ta zauhna, nang rui mi katuang kaikhun khang alau rui thiamna Oja tuang panty khou nang rui siamlou e. Meic gaymei di swlou e, taanv gaymei phanglou the, now gaymei, na gaymei, kakai khang suaihiam tiilou bammei tei thuanc ku ning the. Takmei tuang tingkum tarik khouna kakhang promotion gaymei ni phang the. Kabam gaymei khou new posting bam ni Sikkim khou, Gangtok khou, mei tei Sikkim tuang district baihmei khou sei taanv bam the, thuanc ku the. Ravguangc rui ta pingmei maansei khou nang rui siamlou bammei tei aniu how tow ding e. Thuanc ku e, thuanc ku e. Oja tuang taanv duan khou, pu duan khou, taanv patmei tuang taanv duan khou ni, nang tuang suaihiam, tamei taloumei kathuic khou, nang tuang baanchara rui, gari khou dungc bam pu, flight khou ta bam pu, nang rui tuang office khou bam pu, nang tuang suaihiam ta zian tiilou o, wisdom gaymei tiilou o, pum gay rari gayna, mei tatmei tuang taanv duan tei, nang rui kazauh tat talou nina de, twna pastor tuang the. Hei na makna kamei rui na, kazat ta zianmei, katuang church ta zianmei, katuang society ta zianmei puna swna lungc bam khwan e. Nang tuang suaihiam ta daihna thuanc ku the. Kamei naimei paan rui na, kaikhun gaymei na tow the, aniu church khou ni na la cham the. Kamei pou na tuang suaihiam biumei ta tiilou dat pu o, twna tuang the. Kamei rui na, sai swmei, nunc bui khou ni, kamei rui na, kandih ram khou, maansei ta seva swmei, service sw tangmei tuang taanv khou, AIIMS khou nurse na taanc bam the. Kakhang ni, tingkum, meic dau tang bam ganv khou, next level gaymeimei khou promotion phangmei tuang sam sw the. Tuang suaihiam ta thuanc ku the. Kamei rui maansei ta seva sevi swmei khou, lianlakmei tuang, tina, lianmei tuang tiswlou rio. Neihla neihlana, maansei ta service swmei tuang tan bam hei, taanc chuyna tang na ngam khang, sai guangna tuang tingmik azuh ring nang bak sw tuang the. Laina rui tuang simei rui naenglou nimei tuang azuh ring dau bam pu, twna bak sw tuang the. Kaikhun pou pei rui na neihla chammei khou, phuamlingmei guay ni neihla cham the. Kanei kai, kaikhunmei guay khou, nganv khou, dundun khou, chung khou, ranzan khou, khatni kanei khou, kanei bam cham bammei kaguay khou ni nang tuang suaihiam gaymei tiilou tho, twna bak sw tuang the. Kaikhun tuang taanv duan hei zinmei tuang achu nai nu e. Neihlamei, chuzaenghmei, nang ta thuanc ku thaymei tuang kaikhun sw bam tat ta ngam khang, aniu phuamlingmei guay rui ni, lung khat sw khat ni swna neihla chammei tuang the. Kaipouc nang rui salou e, nang rui salou ganv khou, neihla thay makmei, thuanc ku thay makmei ta tu nuh mak ge. Ki nang ta zianmei zaeng rui, nang tuang suaihiam ta thuanc ku ding the, twna, neihlana, tiipatmei khou, neihla chammei khou aniu kadam la bam tuang the. Aniu maansei swmei thu ramh khat si swlou ngam mak ge ki, nang zanc ta thuanc ku ding the, nang tuang suaihiam ta mi tuang kaikhun khou tii katinlou dat ni de, aniu tuang ravsuai the. Kumna na sei, program hei gayna taanc pat bam e. Sei guanglin bammei aniu phuamlingmei guay hei, leaders guay na, kadai swna oja kai kaikhun khang, kakai rui taanc pat tuang taanv duan guay khang, hu duan azuh khou, nang tuang suaihiam tiilou di khang, nang rui khalou di khang, nang tuang protection tiilou khang, nang tuang guidance tiilou khang, siam ku tho ta aniu lung khat sw khat na swna aniu lungc kani khou neilou kan the. Mi tuang kamung gaymei tiiloumei, taanv gaymei tiiloumei, Ringc Ravguangc rap guayna khou, nang zanc ta thuanc kumei tuang the. Kazaeng thu nang tiilou tuang e, nang ta thuanc ku chammei tuang the. Kaikhun khou rari gaymei, kum gaymei tiilou tho. Hei na ram mak ge, Delhi khou bam na ram mak ge, Nagaland thangc bam ta kummei kapu kapouc kai, kapu kapouc guay, nunc pou pei guay, rang guaymei azuh guay khou ni, kabam bam mai na bam guay khou ni neihla chammei tuang program kaniw na tau bam the. Kaniw tuang ravsuai ni tuang tuang the. Kaikhunmei guay khou ni aniu gaymei tiilou tho. Tawmei tuang program di hei, neihla chapmei tuang di hei, aniu gaymei na tuang e, nang tuang zauzian gaymei pang rui e. Hei na kumna se aniu zaucna bammei guay, howna bammei guay rui ni, latrik kathaymei khou, taanv kathaymei khou, taanc suina taanc ngamna nang tuang suaihiam tei laatow bam ni nge twmei laatowna aniu ni, taanc tow makna bammei, taanv khang tarina khwan bammei guay ni, example gaymei tei lay rui ngam khang meic guayna kari sialou pu o twmei pang sw tuang the. Hei guay hei thuanc kuna kadai swna, za ni bi kai kaikhunc khang tuang suaihiam biu tei tiilou tu pu tho twna, hei guay hei thuanc kuna aniu ta zianmei kaipouc, Ringhmei Ravguangc, Nazareth pu Jisu Khrista lam hei tuang the. Amen. Leader guay ni salam sw tuang e. The, kathu, felicitation tuang mungzanloumei Doctor Nthuiyang, Pastor khatni salou kamei, Kindun pu, thungc ku the. Kathu ni tuang sermon ganv ta kumna guang pun the, Pastor ruina ganv duimei saekmei kumna guang guanglou tho. Ngai the, neihla cham ding the, mpeyna. Ravguangc ta ni dai de thungc ku the, kaikhunmei guay. Za kaikhunmei guay, khou guang tang louna bammei, kapui kapu. Khatni ngana guay ni television khou, social network khou zauc khou nge, twna gay tuang the, Ravguangc zanc ruina. Kaikhunmei guay, khatni phuamlingmei guay ta. Neihlamei thungc ku chammei tuang kaganv hei na, salou pi tuang the. Kum the, sei tuang kaganv gaymei khou duina aniu pary ravcham khang. Guangc David ruina Ravguangc ta thungc kumei tuang pary tei duina na ravchamna rui khang sw puni de. Kumlana, sei kadaw gaymei, tiilou bammei Ravguangc ta thungc ku e, katuang gaychamv rav dat khang, aniu phuamling tuang program committee guay tei ni thungc ku pi tuang the. Gay the, aniu Bible sinmei guay ruina, Reymei Kinchak 16 thei zauclou khou, sin makmei guay ruina, kinglou pu tho. First Chronicles chapter 16, verse 1 ruina 11 tuang khou, pat kamei tuang pary tei duina na salou pu the. Mi tei kaguayna ta palak khe, tiki pat kamei tuang account tei salou pu the. Reymei Kinchak 16, kathaek 1 ruina 11 phou ta. First Chronicles chapter 16. Mei khou patmei tuang pary ti hei Second Samuel chapter 6, verse 16 ruina 22 khou patmei tuang pary tei the. Tabui cho bi ganv khou, the ark of God, latding khuk tei Jerusalem khou lou mak khe. Mi tei phungc guang dat khang guangc David khatni katuang rihmei guay ruina, mpeyna karam ruina, taanvmei tuang taanv tei the. The ark of God, latding khuk tei Jerusalem khou phungc guang tangc bi ganv khou, David khatni kaniw bam chapmei guay, guangc thin khou bammei guay tei neihlamei pakmei tuang mung akhat e. Second Samuel chapter 6 khou pakmei ta ni how e. Guangc David ruina the ark of God, latding khuk tei phungc guangmei ganv khou neihlana alam thi tu e. Neihlana alam bammei ganv khou, katuang puan piu tu sinina, piu zin piu za bam za the, neihlana Ravguangc ta thuanc alam bammei ganv khou. Kummei ganv khou, guangc Saul, the first king of Israel, Saul na pui ta David now akhat sw e. David ni kanow gay the, kanow kanei kathumh the. Kazanc thei Michal. Michal samei pui hei guangc David tuang now akhat the, Saul na the. Heipui ta rui sa e tu e, nang guangc sw rana, alamna swna sw bammei khou tabui cho, meic hu khou how si how gay e twmei hei kanow rui sa the ta. Mi ganv khou, David ruina, ei, nang sa ni sa bam kan diu, Ravguangc ta thuanc kuna hei alamna tuang de. Kazang thu katuang latding khuk, nthanmei tuang latding khuk tei, taw thu Jerusalem khou Ravguangc tang la the, twna. Second Samuel chapter 6 khou, duina na namei tuang pary tei, taw First Chronicles chapter 16 khou expand swna aniu pa towmei tuang puat bam khat the. Mi khou hei aniu katuang pary tei aniu zauc khou, 16 ta pa khou, 14, 15 ta pa kei bi ganv khou, Latding khuk twmei hei Ravguangc tuang covenant, the ark of God ti hei thanmei tuang kaidau kailauna khat the. Mi khou tei Jerusalem khou phungc guang khang guangmei ganv khou tei, chapter 13 khou hylou e. Jerusalem khou phungc guang khang guangmei ganv khou tei, pa patlou khang the dui nana, kaniw, chapter 13 verse 9 khou tei, kaniw Kidron tuang laudi bam khou guang pwkhou guaytuam tei kaphay kalan the, kum twna Uza tei kabaanc hamh patna latding khuk tei howlou the. Latding khuk tei, latding khuk tei phungc guangmei ganv khou, latding khuk tei zayna bammei thu guaytuam thi si, guay guay thi si. Guay guay hei laudi bam, guay tuang tak thu laudi, laudi tangloumei nap bam twmei bi how pi zan thu, guay hei thu kamik tei khatlou pi zan the. Na thu guay tei kaphay kalan thi tui na. Tu thu phungc ta bammei tuang, the ark of God, latding khuk tei thu pun kei pung the twna, Uza sameipu ti hei pun kei pram mi za twna, bullock cart thowmei, guaytuam ta sinna bammeipu pi zan the. Pun kei pung the ta twna latding khuk tei pat kahilou twna ta, ke Ravguangc lungpuam keilouna heipu ta kali mak the. Charynmei tuang puat e. Heikummei tuang puat ta phungc guangmei ganv khou, guay tei kaphay kalan pi zan rui na latding khuk tei bau kei pung the twna, Uza sameipu rui tawlou the. Ravguangc rui na kading khou punishment tina pu ta thei the. Mi tei guangc David howlou the tei, hut, thumei tuang di cho twna guangc David kalungmei buam. Tiki Ravguangc thu nuan thu nuan nuh mak, khuay thu sw nuh mak. Kamei Ravguangc ping thi twna Jerusalem khou, Ravguangc ping thina, kabam akhat khou, Obed Edom samei kai khou, mi tuang the ark of God latding khuk tei bu thumhlou e tei. Mei twmei guayna rui thay bam tuang de, sei rak rui ta di the. Mi tei Jerusalem khou Ravguangc ping the kazaeng thu taw suailou bi ganv khou, Ravguangc rui kading khou punishment tina thei kamei ta how zaeng rui na, mi tei Obed Edom samei kai khou, kaidai khou phungc guang khou the. Kum twna Ravguangc rui na mei tuang bu thumh lungc khou tei mei tuang puat lou bam twmei thu, the ark of God latding khuk tei lou bam twmei thu mei kai kaikhunc khang tei Ravguangc tuang suaihiam tiilou the tw e. Bu thumh tang the hei David khatni katuang rihmei guay rui na mi tuang puat ara latding khuk tei Jerusalem khou phungc na the. Khou tei phungc guang tangcloumei ganv khou, neihlana alam rana, tuzam kamei tuang, pat kamei tuang pari ta the. Kha sa kamei tei mi hei Second Samuel chapter 6 khou ni nai e, dui nana. Ti khou thu, guangc David now Michal rui na, nang tabui swna laa kum tuang cho tw pari ta mak khe. Tiki thu, David rui tangmei tuang taanv khou hylou dat tuang the. Khou tei, tau thu lat, kaniw rui latding khuk tei David rui kasiamh makmei pheykai lungc khou tei lou the. Kaniw rui Ravguangc khang khaeng the khatni alam puat kat kat the. Verse 2. David rui khaeng nimei taanv guay tei taanc luailou lana kamei rui meic nunc ta ringhpouc zanc khou suaihiamlou the. Takmei tuang Sunday akhat khou tei, guangc Uzia rui na talangmei tuang taanv na taanc kan e. Thanmei tuang ravchapang khou gut lana agaw, mei tei kamei tei agaw ravchapang sw kamei tei sacrifice guangc rui na taanc nuh mak khe. Kum tu thu sei guangc David rui na khaeng nimei taanv guay ta taanc luailouna sa na, ke thu guangc David kamei rui na taanc mak khe. He is a king, he just order, execute swna action laa kamei thu Levi kaikhwang khou bammei, amuh kaikhwang bammei rui taanc nuh de. Palat mak khang e tw e. Kamei ke thu kamei rui na guangc rui na kathau swro twna thanmei guay ta salouna, khaengmei guay ta Ravguangc khou khaenglou the. Kazaeng thu, mi tuang latding khuk tei Jerusalem khou guang tangclou the. Verse 3. Kaniw khang taktu nzanlou the tw e. Israelmei ntu nganvmei, boy or girl English khou, meic kathuicna khang tiandum akhat, zanc rawloumei zanc bang akhat, khatni drakha thei kang asaekc le nzanlou the. Neihla tuang ni, guangc David hei latding khuk ta phungc guanglou the twna, drakha thei kang ni nzanlou the, zanc rawloumei ni nzanlou the, kumna tiandum akhat khat ni nzanlou the tw e. Ravguangc ta thuanc kuna, mei tuang puat, mei tuang thanmei tuang ravchapang ta phungc guangmei, ravchapang ta phungc guangmei ganv khou, neihla the twna, lam ni lam the. Na tuzangmei tuang, ntu nganvmei, twna pungna guay ta ni nzanlou the tw e. Verse 4. Ringhpouc Israel Ravguangc ta latding khuk hu khou tei lu swanna khatni thuanna kalummei khou zaylou diu khang David rui Levimei gaanvsaekc ta kadahlou the. Israel kaikhwang aniu thay e, kaikhwang ruhna kanei nai e tiki, ravchapang khou taanv taanv nimei, muhzwng sw nimei hei Levi kaikhwang khou nai e. Kaniw hei ra, kaniw taanv dui baihmei taanv mak khe, na kaikhwang ruhna khat ruhna taloumei tuang, Kaniw rui na, taanv guangmei tuang sandui bam bo, nabi bam bo, Levi kaikhwang khang tii puni the. Kum twna Ravguangc ta thuanc ku nimei hei ni, Levi kaikhwang khou rui kapahlou the. Verse 5. Asaph ta kapi swmei khang, khatni Zechariah ta kata nkhavlou khang kadahlou the. Jeiel, Shemiramoth, Jeiel, Mattithiah, Eliab, Benaiah, Obed-Edom, khatni Jeiel ta nrahdawmei khang kadahlou the. Asaph ta siamtuai hiu khang, khatni latding khu khu khou tei bangun muan khang amu Benaiah khatni Jahaziel ta kadahlou the. David rui mi khou tei rui Asaph khatni kapamei Levimei nunc ta ringhpouc ta thuanna suan bam khang kaniw thouc tiswlou rey liang the se. Ravguangc ta thuanc ku bi ganv khou, tuzangmei tuang puat ni zatlou the, neihlana alam the. Kumna Levi kaikhwang khou bammei lu suanna Ravguangc ta thuanc bam khang morning and evening nang tuang thouc hei de twna meic akhat akhat tei kapahlou the tw e. Ntu tu Ravguangc ta thuanc kumei tuang hei neih khatna ra mak e. Tingmik pum lou thuan tingzin thuanc bam khang maansei kapahlou the. Ntu tu verse 8 to 11 khou pa kai khou. Verse 8 tu kum sa the, thuanmei lu hei hei Psalm the, David rui hymei khou. Ringhpouc ta thuanc ku o, kahym kau ndauh o, kataanv tei zaat guay khou raclou tiu. Verse 9. Ringhpouc ta thuanna suan o, kamei rui taloumei charynmei taanv guay tei ra o, kata kalummei guay neihla o. Verse 11. Nkhavlou khang ringhpouc khou guang o, kumna kata kalum tan tan bam o. Kalum bam o tw mak ge, kalum tan tan bam o. Mi khou tei sei aniu English khou ai ganv khou, ringhpouc ta thuanc o, sei lat kan, latdum, latluan kathumh swna salou nimei tuang the. Number 1, be thankful. David rui sa kamei tei ringhpouc ta thuanc o, kahym kau ndauh o, kataanv guay hei zaat guay khou raclou tiu. Be thankful, number 1. Be thankful to God and to others. Mi hei guang David rui na swlou kamei tei aniu hei pa tow bam e. Number 2, be joyful. Ringhpouc ta thuanna suan o, kamei rui taloumei charynmei taanv guay tei ravdauh o, aniu hei katuang e twna neihla o se. Rejoice or joyful, be joyful. Rejoice in all the wonderful things that God has done for you, for RCFD. Be rejoice. Neihla o, neihlana suan o twna sa na, guang David rui na. Number 3, be sharing. Sharing samei ta nang rui laatowmei tei, ai laatowmei tei, Ravguangc tuang ram gay ai gyan, akhou gyan naimei, nang khou naimei tei nang rana khou lou bam riu, share sw o. David rui na sa e, ringhpouc ta thuanna suan o, kamei rui taloumei charynmei guay tei ra ndauh o, kaudauh o tw tuang tei sharing akhat the. Make known God's deed, be testimony, live it. Charynmei tuang, David rui taloumei tei, David rui saloumei tei kakmei tuang e. Ramh khat Ravguangc rui talou bi ganv khou kamei rey reyna dungc bam mak ge. Guangc swna, guangc bam khou kamei dungc lana, ei, kum ta nu, lou dungc bam mak ge na. Kamei rui tat pat lana, kazauh lana, latding khou tei phungc bammei ganv khou neihlana lu suan the, alam the, tuzangmei tuang bu kan hei tiipat lam the. Kathau kathau taanmei guay ta salou the. Gay the. Mi tuang hei David khatni katuang guangcdic khou patmei tuang pary the. Asei aniu khou mei tuang pary phungc khou zauc khou, sei za, dundun pu kai, za Levi kamei kai, Ravguangc rui taloumei tuang taanv tei kakai hei laatowna bam the. Ravguangc ta thuanc ku the twna kakai rana kakai khou bam mak ge. Phuamlingmei guay twna ravchap khou twna katow the. Za Levi phone sw bam rey tuang the. Aniu staff guay ni tim the. Za dundun pu hei kai khou city guang bam e. Mei Sunday khat nei tu bam puni, nai khat tu swlou khou twna dim the. Mi ganv khou aniu rui na approach sw mak khou, za rui na sa bam rey de the. Neihla cham khou phuamlingmei guay le. Be thankful. Be thankful to God. Not only with the family. Meic guayna neihla cham khou, Ravguangc ta ni thuanc ku khou, khatni nang pam nang ruh ryanmei kaining kaigaymei guay ni kau neihla cham khou, sei uza kai khou how the, aniu taw taw bam the. Ravguangc thuanc ku the. Mi ta kumna sei nang aniu ni kum bam tu cho. Nang rui laatowmei tuang puat naimei ganv khou, nang kaikhunc khou na family worship ni neihla bam nu de. Nang kai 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 kaningmei, kaikhunc na phuamlingmei guay society khou kaudauh khou rana aniu taanv bam de. Ravguangc ta thuanc ku bam de. Aniu diu nai bammei sw nai bam tu cho twmei aniu akhou ni the, meic guay khou tiningtow tuang nai the. Number 2, rejoice. Ravguangc ta thuanc kuna neihla taanv mak khe, neihla taanv taanv bam o na sa e. Aniu hei katuang e twna neihla o, kata kalummei guay neihla o, rejoice. Rejoice in all the wonderful things that God has done for you. And you see nothing to praise and thank God, thank Him. Aniu pang khou, aniu za kai khou, Ravguangc rui taloumei tuang taanv tei howna howna, Ravguangc ta thuanczina bammei aniu pang khou nai bam tu cho? Ai ni di the, nang ni di the. Nai khou lak e. Ravguangc ta thuanc ku khe mpeyna, neihlana bam khang khe mpeyna nai ti tuang e. Mi tuang neihlamei tei, as a Christian, lwmloumei swna, neih khatna mak ge tingmei pum nai bam o twmei hei, sa mi tuang para khou patow rui tuang the. Aniu pang khang ni nai bam the. Christian tu sw, ringh bam la tow, taanv gaymei phang twna, na ai neihla ngam mak ge nena bammei nai bam lak e. Neihla bam kan the. Ki expression sw thaymei nai bam nuh e. Ram khat ni bam ki. Ravguangc zanc khou neihla bam o twna aniu khou tikialou the. Kathumhmei khou, be sharing. Ravguangc tuang taanv gaymei tei, nang rui thaymei tei maansei khou ravdauh o tuang e. Or it, ravdauh the Ravguangc tuang, ringhpouc ta thuanc na swan o, kamei rui taloumei charynmei taanv guay tei rav o. Ai kapat khang mak sini good news ta rav ta tho. Thowmei rui na good news ta rav ta mak sini, katuang puat kat tei Ravguangc mak tiipat the, kaigaymei khang zan the. Adih khang kai ta cho? Sa za kai khou ni, mi tei kakai ta sa thuanc thuy, sa kai thuy tw mak khe. Mi tei taanv bam the tw tuang e. Neihla zam khou, neihla zam the. Offering tiipatlou bam ding the. Tusi tu gay, tusi tu gay sa nang gay mak khe. Tu gaymei tuang nap ganv ni chamdalou bam the. Sharing as a Christian. Ravguangc hymdaihmei tei thuanc ku rey tuang the, thuanc ku bam the. Hakchang khou ni kagay naimei tei tu zam zam khou ta aniu khang tiilou bam the. Exact David rui sw kamei tei. David rui kha ta, zanc kang, zanc rawloumei, ntian dum zanc the, drakha kang zanc the, neihla bi zaeng khou rui. Katuang subject guay, kakhou bammei, katuang guangcdic khou bammei, twna ganv English khou boy or girl hylou e. Kairungh nai khou ni ntumei nganvmei guay, neihlana kapit lana la ta bam khou the. Mi kumna sei aniu guangna bammei guay ni neihla zam the. Sei, staff guay na ni, staff guay thu kariu gay the, zang khe na. Kai gay khe ningmei, bamna maimei, aniu room hei, space nuhmei guay, guanglou khou twna, kaulou twna, phuamlingmei. Kai gay khe ningmei, neighbors guay ni guanglou bam the, Ravguangc zanc rui thuanc ku bi tuang the. David rui na neihlana, kachuak lana, kapit lana lamei ganv khou, tu zam ni zamlou kamei tei. Sei aniu phuamling rui na mak sini, kaikhunc neihlamei kaikhunc rui na, aniu khang tiipatlou bam the. Neihla zam khou. Aniu Ravguangc zanc rui na kaikhunc ni thuanc ku the twmei hei sa rui na tuang the. Gay the, taw lui guangmei ganv khou. Asei, aniu hei mi tuang para aniu how the. Sei nang aniu ni Ravguangc ta thuanc kumei hei, tingmik occasion akhat rui ram mak ge. Tingmik pum de. Kazanc thu guang David rui na, certain Levites were appointed to give continual praise and thanks to God, morning and evening. Nang tuang duty hei ti de. Nang rui syan tuai sw nimei, nang rui ravdaw nimei, nang rui nap ganv sw nimei twmei hei, kamei rui na routine hei damclou the tw e. Twmei ganv khou, praise God continually and you will find that you won't take His blessing for granted. Ai thu, nang thu Ravguangc ta thuanc ku mak, thuanc kuna sw nimei ta sw mak ngan ki, Ravguangc tuang suaihiam ta aniu thay makna, thay sini thay makmei khe swna aniu katuang suaihiam ta enjoy sw mak nina cho? Mi ta kum mak ge, tingmik pum Ravguangc ta thuanc ku bam o. Ravguangc ta phu o. Kum ta thu, mi tuang para khou rui na, mi tuang para khou rui na, aniu latlam padeih tei how e, mi ta palou ni ta luai ra khou. Four elements of true thanksgiving are found in this psalm, in these songs. Reymei khou, remembering what God has done for all of us. And khatni oja dun dun kai kaikhunc khang talou kummei tei, Ravguangc tuang taanv datmei ta talouna sei, ningtow rana Ravguangc ta thuanc ku bam tuang the. Kaneimei khou, telling others about it. Kakai rui phangmei, sei, oja kai ta aniu neihla chammei, nai bi zan rui na sa bam din the. Oja kai rui phangmei tei, kakai rui na khou kaphum na ri rui bam mak ge. Meic guayna khang ravdaw rana, Ravguangc hei gay e, Ravguangc tuang suaihiam na tow e twmei ravdaw rana bam e. Nang aniu ni, kummei tuang mung, heikummei tuang neihlamei hei talou kazimei nai, nai tha aniu talou khou tuang the. Kathumhmei khou, showing God's glory to others. Ravguangc hei gay twna sa mak ge. Gay taanv taanna bammei Ravguangc hymdaihmei khang the. Paul rui ni sa de. Nangniw tu pu zang pu Ravguangc hymdaihmei khang taanv nu de, sa e. Mi hei mei tuang sa khou ni pa tow the. padeihmei khou khatni khamhmei khou, offering gifts of self, time and resources. Neihla the tu thu, nang tuang offering, nang tuang kaganv si, sa aniu guangna bammei hei sa dat puni the. Kailuak kai thangc TV khou zauc rana, zip rana, tu gay zingay sangna bam tu tuang de. Nang tuang kaganv, nang tuang kaganv tei rey pat rana, neihla zammei khou phuamling neihla zammei khou guang tanglou bammei hei Ravguangc tuang suaihiam the. Ravguangc ta zianmei zan the. Neihla zammei zan the e. Mi hei se guang bam the. Kaikhunc ta ni thungc ku the. Guanglou bammei mi phuamling members khou ni thungc ku tuang the. If you are truly thankful, your life will show it. Ravguangc ta thungc ku chang e ta thu, nang tuang panty kailiak khou tu rui na dinc puni, how puni. Gay the, sei za, dundun pu kai kaikhunc rui na neihla chammei khou, ni phuamlingmei khou ni neihla cham the. Mi ta Ravguangc ta nang ni thungc ku pi zan guang tuang the. Nang guang tanglou bammei hei, nang tuang panty, nang tuang khairiak rui na lian bam the. Mi hei mei tuang Psalm, mi tuang songs, David rui hyloumei khou atow the. Tu thu aniu panty ti hei, be thankful, be joyful or be rejoice, and be sharing. These are the reason to thank the Lord. Ravguangc ta thungc ku khang reason mpeyna nai de. Kathumh swna, daihmei na samei hei, sa tina the. Thungc ku the, za kai kaikhunc khou ni, kala ni kalumlou kan the, Ravguangc rui na, chaengzayloumei, taanv duan khou, nang gay nang gaymei sw sw diu tho. Aniu phuamling khou bammei, Delhi khou bammei, kabam baih baih khou bammei guay ni, aniu rui taanvmei khou Ravguangc ta thungc ku thayna bam khou, David rui na hei ni kam neihla rana, Ravguangc ta thungc ku rana, alam rana, swmei khou tei, kamei rui tiipat kamei, Ravguangc ta hymdaihmei tei kaudauh kamei, neihlana lungcmei ta aniu how the. Mi howloumei ganv khou, aniu Ravguangc ta thungc kuna bammei tuang kaikhunc, individual, chabuan swna bammei puni, kaikhunc swna bammei puni, mi hei karamna taanv khou tuang the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc rui na siamdaina tiilou si diu tho, tuang the. Thungc ku the, Pastor, ni tuang Pastor rui na pari rau suina Ravguangc tuang lat linglam khou dai thungc ku the, nang ruc khou khatni nang tuang kaikhunc ruc khou ni, Ravguangc rui suaihiam gayna tiilou datmei sw di tho, chulou thayloumei guayna khou ni, Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw di tho, ta thu ni luai padak khang sw khou. Worship team rui na ni tuang piang panimei lu tu guang zaylou pu tho, kumna, sei hei kakum kaganv rui na nuhlouna, Ravkai pu bam tuang khwan ni the, Holy Communion ni kumna swn zun ni, bam nim tuang khwan the. Kumna kummei tuang ganv, katumc kariuna lou taw dat khang, katuang katuang personal tuang kalummei ganv ni, mi tuang phuamling khang, mi tuang ministry katumc, kumna Ravkai pu kariumei ganv lou taw dat khang huayney lou bam pu o. Mi piang padak khang, hymdaih lu kasing 301 ta muayna kumna, how tei suan kariulou khou, mi hei luai kan e thei, ni tuang pastor rui na, mi tuang benediction, mi tuang luaimei tuang ravsuai tei, kumna khamhmei ravsuai tei guanglou lou khou the. o. Nang tuang suaihiam zauzian gaymei khou rui na sei Sunday tuang online worship service tei hei kahow kha rui luaimei ganv nang rui kha lou e. Aniu neihla chakmei thuanc ku chakmei ganv latow the. Aniu rui sualou kamei lu, ravsuai khatni nang tuang gaychamv, Bible khou rui na guangc David rui na nang ta thuanc ku chakmei tuang pary tei duina na lou the. Aniu rui taanvmei salou kamei guay nang hymdaihmei sw diu tho. Taw thumei tuang bam rui aniu rui na tat pat dat ni the. Guangdamei tuang hapta san sanmei khou kachang changmei ta bam nuh e. Sisuaimei khamnamei tuang azuh na lou tho. Hei guay thiu thuanc kuna aniu tizan kaipouc, aniu ringc bam kaipouc Nazaretpu Jisu Khrista nang khou neimei tuang the. Amen.